ESD English 500 ለጀማሪዎች 500 ለጀማሪዎች Okay, let's go. Wash your hands. እጅዎን ይታጠቡ. Use soap and water. ሳሙና እና ውሃ ይጠቀሙ. ከመብላቶ በፊት እጅዎን ይታጠቡ. Wash hands after using the toilet. ከመጸዳጃ ቤት ከተጠቀሙ በኋላ እጅዎን ይታጠቡ. Brush your teeth. ጥርስዎን ይቦርሹ. Brush twice a day. በቀን 2 ጊዜ ይቦርሹ. Use toothpaste. የጥርስ ሳሙና ይጠቀሙ. Floss your teeth. ጥርስዎን በክር ያጽዱ. Take a shower daily. በየቀኑ ገላዎን ይታጠቡ. Use shampoo for your hair. ለፀጉሮ ሻምፑ ይጠቀሙ. Use soap for your body. ለሰውነቶ ሳሙና ይጠቀሙ. Dry yourself with a clean towel. በንጹህ ፎጣ ራስዎን ያድርቁ. Change your clothes daily. በየቀኑ ልብስዎን ይለውጡ. Wear clean clothes. ንጹህ ልብሶችን ይልበሱ. Keep your nails short. ጥፍርዎን አጭር ያድርጉ. Clean your nails. ጥፍርዎን ያጽዱ. Cover your mouth when you cough. ሲያስሉ አፍዎን ይሸፍኑ. Cover your mouth when you sneeze. ሲያስነጹ አፍዎን ይሸፍኑ. Use a tissue. ቲሹ ይጠቀሙ. Throw the tissue in the trash. ቲሹውን ወደ መጣያ ውስጥ ይጣሉት. Don't touch your face. ፊትዎን አይንኩ. Eat healthy food. ጤናማ ምግብ ይብሉ. Eat fruits and vegetables. ፍራፍሬዎችንና አትክልቶችን ይብሉ. Drink plenty of water. ብዙ ውሃ ይጠጡ. Avoid sugary drinks. የስኳር መጠጦችን ያስወግዱ. Get enough sleep. በቂ እንቅልፍ ያግኙ. Aim for 7 to 8 hours of sleep. ለ7-8 ሰዓት እንቅልፍ ይጥሩ. Exercise regularly. በየጊዜው የአካል ብቃት እንቅስቃሴ ያድርጉ. Go for a walk. ለመራመድ ይሄዱ. Play sports. ስፖርት ይጫወቱ. Visit the doctor for checkups. ለፈተሻ ወደ ሐኪም ይሄዱ. Get vaccinated. ክትባት ይውሰዱ. Don't share personal items. የግል ዕቃዎችን አያካፈሉ. Use your own toothbrush. የራስዎን የጥርስ ብሩሽ ይጠቀሙ. Use your own towel. የራስዎን ፎጣ ይጠቀሙ. Clean your living space. የመኖሪያ ቦታውን ያጽዱ. Dust and vacuum regularly. በየጊዜው አቦራ እና ቫኪዩም ያደርጉ. Open windows for fresh air. ለንጹህ አየር መስኮቶችን ይክፈቱ. Avoid smoking. ማጨስን ያስወግዱ. Limit alcohol intake. የአልኮሆል መጠጥን ይገድቡ. Manage stress. ጭንቀትን ይቆጣጠሩ. Practice relaxation techniques. የመዝናኛ ዘዴዎችን ይለማመዱ. Spend time in nature. በተፈጥሮ ውስጥ ጊዜ ያሳልፉ. Connect with loved ones. ከሚወዷቸው ጋር ይገናኙ. Practice good posture. ጥሩ አኳኋን ይለማመዱ. Sit up straight. ቀጥ ብለው ይቀመጡ. Stand tall. ቀጥ ብለው ይቁሙ. Protect your skin from the sun. ቆዳውን ከፀሐይ ይጠብቁ. Use sunscreen. የፀሐይ መከላከያ ይጠቀሙ. Wear a hat. ባርኔጣ ያድርጉ. ESD English 500 ለጀማሪዎች 500 ለጀማሪዎች Okay, let's go. Protect your eyes. አይኖን ይጠብቁ. Wear sunglasses. የፀሐይ መነጽር ያድርጉ. Avoid touching your eyes. አይኖን ከመንካት ይቆጠቡ. Clean your eyeglasses. መነጽሮን ያጽዱ. Keep your ears clean. ጆሮን ንጹህ ያድርጉ. Don't put anything in your ears. በጆሮ ውስጥ ምንም አያስገቡ. Protect your hearing. መስማቶን ይጠብቁ. Avoid loud noises. ከፍተኛ ድምጾችን ያስወግዱ. Clean your nose regularly. አፍንጫውን በየጊዜው ያጽዱ. Blow your nose gently. አፍንጫውን በቀስታ ይንፉ. Don't pick your nose. አፍንጫውን አይምረቱ. Keep your mouth clean. አፎን ንጹህ ያድርጉ. Rinse your mouth after meals. ከምግብ በኋላ አፎን ያጠቡ. Use mouthwash. የአፍ ማጠቢያ ይጠቀሙ. Visit the dentist regularly. በየጊዜው የጥርስ ሐኪም ይጎብኙ. Get professional dental cleaning. ሙያዊ የጥርስ ንጽህና ያግኙ. Report any pain to the doctor. ማንኛውንም ህመም ለሐኪም ያሳውቁ. Don't self-medicate. በራስዎ መድኃኒት አይወሰዱ. Take medicines as prescribed. መድኃኒቶችን እንደ ታዘዘው ይውሰዱ. Store medicines safely. መድኃኒቶችን በደህና ያከማቹ. Keep out of reach of children. ሕፃናት በማይደርሱበት ቦታ ያስቀምጡ.
Check expiry dates of food and medicine. የምግብ እና የመድኃኒት ማብቂያ ቀናትን ያረጋግጡ. Dispose of expired items safely. ጊዜ ያለፈባቸውን ዕቃዎች በደህና ያስወግዱ. Wash fruits and vegetables before eating. ከመብላቶ በፊት ፍራፍሬዎችን እና አትክልቶችን ይታጠቡ. Cook food thoroughly. ምግብን በደንብ ያብስሉ. Store food properly. ምግብን በትክክል ያከማቹ. Keep raw and cooked food separate. ጥሬ እና የበሰለ ምግብን ለየብቻ አድርጉ. Avoid cross-contamination. የጋራ ብክለትን ያስወግዱ. Clean kitchen surfaces. የወጥ ቤቱን ገጽታዎች ያጽዱ. Wash cutting boards after use. ከተጠቀሙ በኋላ የመቆረጫ ሰሌዳዎችን ይታጠቡ. Use different cutting boards for raw meat and vegetables. ለጥሬ ስጋ እና አትክልቶች ተለያዩ የመቆረጫ ሰሌዳዎችን ይጠቀሙ. Keep pets clean. የቤት እንስሳትን ንጹህ ያድርጉ. Wash hands after touching pets. የቤት እንስሳትን ከነኩ በኋላ እጅዎን ይታጠቡ. Dispose of pet waste properly. የቤት እንስሳትን ቆሻሻ በትክክል ያስወግዱ. Avoid sharing drinks or food. መጠጦችን ወይም ምግብን ማጋራት ያስወግዱ. Use your own utensils. የራሶችን ዕቃዎች ይጠቀሙ. Don't share combs or brushes. ማበጠሪያዎችን ወይም ብሩሾችን አያጋሩ. Clean your phone regularly. ስልክዎን በየጊዜው ያጽዱ. Sanitize commonly touched surfaces. በተለምዶ የሚነኩ ንጣፎችን ያጽዱ. Wipe down door handles. የበር መያዣዎችን ይጠርጉ. Clean light switches. የብርሃን ማብሪያዎችን ያጽዱ. Disinfect your workstation. የሥራ ቦታውን ያጽዱ. Carry hand sanitizer. የእጅ ማጽጃ ይያዙ. Use it when soap and water are not available. ሳሙና እና ውሃ ከሌለበት ይጠቀሙ. Stay home when you are sick. ሲታመሙ ቤት ይቆዩ. Avoid contact with others when sick. ሲታመሙ ከሌሎች ጋር ግንኙነትን ያስወግዱ. Rest is important for recovery. እረፍት ለማገገም አስፈላጊ ነው. Inform your family if you feel unwell. የማይመቸው ከሆነ ለቤተሰቡ ያሳውቁ. Seek medical attention if symptoms worsen. ምልክቶች ከባሱ የሕክምና እርዳታ ይፈልጉ. Follow public health guidelines. የሕዝብ ጤና መንገዶችን ይከተሉ. ESD English 500 ለጀማሪዎች 500 ለጀማሪዎች Okay, let's go. Wear a mask if required. አስፈላጊ ከሆነ ጭንብል ያድርጉ. Maintain social distancing. ማህበራዊ ርቀትን ይጠብቁ. Avoid crowded places. ከብዙ ሰዎች ቦታዎች ይራቁ. Take care of your mental health. የአእምሮ ጤናውን ይንከባከቡ. Talk about your feelings. ስለ ስሜቶችዎ ይናገሩ. Seek professional help if needed. አስፈላጊ ከሆነ የባለሙያ እርዳታ ይፈልጉ. Engage in hobbies. በትርፍ ጊዜ ማሳለፊያዎች ይሳተፉ. Do things you enjoy. የሚወዷቸውን ነገሮች ያድርጉ. Limit screen time. የስክሪን ጊዜን ይገድቡ. Read books. መጽሐፍትን ያንብቡ. Listen to music. ሙዚቃ ያዳምጡ. Practice mindfulness. አእምሮን ይለማመዱ. Meditate daily. በየቀኑ ያሰላስሉ. Stay grateful. አመስጋኝ ይሁኑ. Appreciate the small things. ትንንሽ ነገሮችን ያደንቁ. Positive thinking helps. አዎንታዊ አስተሳሰብ ይረዳል. Surround yourself with positivity. ራስዎን በአዎንታዊነት ይከበቡ. Avoid negative influences. አሉታዊ ተጽዕኖዎችን ያስወግዱ. Be kind to yourself. ለራስህ ደግ ሁን. Practice self-compassion. ራስን መተሳሰብ ይለማመዱ. Forgive yourself for mistakes. ለስህተቶችዎ ራስዎን ይቅር ይበሉ. Learn from your experiences. ከልምዶችዎ ይማሩ. Grow stronger. ይበልጥ ጠንካራ ይሁኑ. Embrace challenges. ፈተናዎችን ይቀበሉ. They help you evolve. እንዲያድጉ ይረዱላችኋል. Set realistic goals. ተጨባጭ ግቦችን ያውጡ. Break big goals into small steps. ትላልቅ ግቦችን ወደ ትናንሽ ደረጃዎች ይከፋፈሉ. Celebrate small victories. ትንንሽ ድሎችን ያክብሩ. Track your progress. ሂደትውን ይከታተሉ. Stay consistent. ቋሚ ይሁኑ.
Consistency is key to success. መጣጣም ለስኬት ቁልፍ ነው። Don't give up. ተስፋ አትቁረጥ። Persistence pays off. ጽናት ይከፍላል። You're capable of amazing things. አስደናቂ ነገሮችን ማድረግ ትችላለህ። Believe in yourself. በራስህ እመን። Trust your instincts. ውስጣዊ ስሜትውን እመኑ። Follow your heart. ልብውን ይከተሉ። Listen to your gut feeling. የሆድውን ስሜት ያዳምጡ። It often knows best. ብዙ ጊዜ ምርጡን ያውቃል። Make informed decisions. በመረጃ ላይ የተመሰረተ ውሳኔ አድርጉ። Seek knowledge. እውቀትን ይፈልጉ። Learn new things daily. በየቀኑ አዲስ ነገሮችን ይማሩ። Stay curious. ጉጉት ይኑሩዋት። Explore new ideas. አዳዲስ ሐሳቦችን ያሱ። Expand your horizons. አድማሰውን ያስፋፉ። Travel to new places. ወደ አዲስ ቦታዎች ይጓዙ። Experience different cultures. የተለያዩ ባህሎችን ይለማመዱ። Broaden your perspective. አመለካከተውን ያስፋፉ። Be open-minded. ክፍት አእምሮ ይሁኑ። Embrace diversity. ልዩነትን ይቀበሉ። ESD English 500 ለጀማሪዎች 500 ለጀማሪዎች Okay, let's go. Respect different viewpoints. የተለያዩ አመለካከቶችን ያክብሩ። Learn from everyone. ከሁሉም ሰው ይማሩ። Every person has something to teach. እያንዳንዱ ሰው የሚያስተምረው ነገር አለው። Be a good listener. ጥሩ አድማጭ ይሁኑ። Listen actively. በንቃት ያዳምጡ። Show empathy. ርህራሄ ያሳዩ። Understand others' perspectives. የሌሎቹን አመለካከት ይረዱ። Communicate effectively. በብቃት ይነጋገሩ። Express yourself clearly. ራስዎን በግልጽ ይግለጹ። Be assertive, not aggressive. ቆራጥ ይሁኑ፣ ጠበኛ አይደለም። Resolve conflicts peacefully. ግጭቶችን በሰላም ይፍቱ። Seek common ground. የጋራ መግባባትን ይፈልጉ። Compromise when necessary. አስፈላጊ ከሆነ ስምምነት ያድርጉ። Build strong relationships. ጠንካራ ግንኙነቶችን ይገንቡ። Nurture your friendships. ጓደኝነቶን ያዳብሩ። Cherish your family. ቤተሰቦን ይንከባከቡ። Be there for others. ለሌሎች እዚያ ይሁኑ። Offer support and encouragement. ድጋፍና ማበረታቻ ይስጡ። Celebrate their successes. ስኬቶቻቸውን ያክብሩ። Help them through challenges. በፈተናዎች ውስጥ ይርዳቸው። Be a good friend. ጥሩ ጓደኛ ሁን። Be a loyal companion. ታማኝ ጓደኛ ሁን። Show genuine care. እውነተኛ እንክብካቤ ያሳዩ። Practice gratitude for your relationships. ለግንኙነቶቹ የምስጋና ልምምድ ያድርጉ። Appreciate the people in your life. በሕይወት ውስጥ ያሉትን ሰዎች ያደንቁ። They make life richer. ሕይወትን የበለጠ የበለጸገ ያደርጉታል። Be kind to everyone. ለሁሉም ሰው ደግ ይሁኑ። Spread positivity. አዎንታዊነትን ያሰራጩ። A smile can go a long way. ፈገግታ ብዙ ሊጠቅም ይችላል። Help those in need. የሚያስፈልጋቸውን እርዱ። Volunteer your time. ጊዜውን በፈቃደኝነት ይስጡ። Give back to your community. ለማህበረሰቦ መልሰው ይስጡ። Make a difference. ለውጥ ያምጡ። One act of kindness at a time. በአንድ ጊዜ አንድ የደግነት ተግባር። Be a force for good. ለበጎ ነገር ኃይል ሁን። Lead by example. በምሳሌ ይምሩ። Inspire others to do good. ሌሎች መልካም እንዲያደርጉ ያነሳሱ። Your actions speak louder than words. ድርጊቶቹ ከቃላት በላይ ይናገራሉ። Live with integrity. በታማኝነት ይኑሩ። Be true to yourself. ለራስህ እውነተኛ ሁን። Align your actions with your values. ድርጊቶቹን ከእሴቶቹ ጋር ያስተካከሉ። Walk your talk. ቃልዎን ይጠብቁ። Be authentic. እውነተኛ ይሁኑ። Embrace your unique self. ልዩ ማንነቶን ይቀበሉ። Don't try to be someone else. ሌላ ሰው ለመሆን አይሞክሩ። You are enough. በቂ ነህ። You are worthy. ይገባልሃል። ችሎታ አለህ። Believe in your worth. በዋጋዎ እመኑ።
cultivate self-love. ራስን መውደድ ያዳብሩ። ESD English 500 ለጀማሪዎች 500 ለጀማሪዎች Okay, let's go. Prioritize self-care. ራስን መንከባከብ ቅድሚያ ይስጡ. It's not selfish, it's essential. ራስ ወዳድነት አይደለም፣ አስፈላጊ ነው. Recharge your batteries. ባትሪዎችዎን ይሙሉ. Take breaks when needed. አስፈላጊ ሲሆን እረፍት ይውሰዱ. Listen to your body's needs. የሰውነትዎን ፍላጎቶች ያዳምጡ. Give it the rest it deserves. የሚገባውን እረፍት ይስጡት. Nourish your soul. ነፍስዎን ይመግቡ. Give things that bring you joy. ደስታን የሚያመጡልዎትን ነገሮች ያድርጉ. Spend time in nature. በተፈጥሮ ውስጥ ጊዜ ያሳልፉ. Connect with the natural world. ከተፈጥሮ ዓለም ጋር ይገናኙ. It's healing. የሚፈውስ ነው. It's rejuvenating. የሚያድስ ነው. Practice gratitude for nature's beauty. ለተፈጥሮ ውበት የምስጋና ልምምድ ያደርጉ. Appreciate the simple things. ቀላል ነገሮችን ያደንቁ. A sunset, a flower, a gentle breeze. ፀሐይ ስትጠልቅ አበባ፣ ለስላሳ ንፋስ. Find beauty in everyday life. በየቀኑ ሕይወት ውስጥ ውበትን ያግኙ. Cultivate a sense of wonder. የድንቅ ስሜት ያዳብሩ. See the magic around you. በዙሪያው ያለውን አስማት ይመልከቱ. It's everywhere. በሁሉም ቦታ ነው. You just need to look. ዝም ብሎ ማየት ያስፈልገዋል. Live with an open heart. በክፍት ልብ ይኑሩ. Be vulnerable. ተጋላጭ ይሁኑ. Allow yourself to feel. እንድትሰማ ፍቀድልህ. Both joy and sorrow. ሁለቱም ደስታ እና ሐዘን. It's part of the human experience. የሰው ልጅ ልምድ አካል ነው. Embrace your emotions. ስሜቶችዎን ይቀበሉ. They are your guides. እነሱ መመሪያዎች ናቸው. Learn from them. ከእነሱ ይማሩ. Grow through them. በእነሱ ውስጥ ያድጉ. You're on a journey of self-discovery. የራስን የማወቅ ጉዞ ላይ ነህ. Enjoy every step of the way. የመንገዱን የእያንዳንዱን እርምጃ ይደሰቱ. It's an adventure. ጀብዱ ነው. Full of twists and turns. በተማማ እና መተምዘዣዎች የተሞላ. Embrace the unknown. ያልታወቀውን ይቀበሉ. It holds endless possibilities. ገደብ የለሽ ዕድሎች አሉት. Trust the process. ሂደቱን እመኑ. Trust yourself. ራስዎን እመኑ. You're capable of so much. ብዙ ማድረግ ትችላለህ. Unleash your full potential. ሙሉ አቅምዎን ይልቀቁ. You're a masterpiece in progress. እርሶ በመገንባት ላይ ያለ ድንቅ ሥራ ነው. Keep creating, keep evolving. ምርቱ ገና አልመጣም. Your journey is unique and beautiful. Own your story. ታሪክዎን ያዙ. Be proud of who you are. ማንነትዎ ይኮሩ. You're a gift to the world. Shine your light brightly. Inspire others with your authenticity. Be a beacon of hope. Lead with love. ቀሪው 250 በሁለተኛው ቻናል ላይ ታገኙታላችሁ። ESD English 500 ለጀማሪዎች 500 ለጀማሪዎች Okay, let's go.